Banyak sanak nan batanyo, "Bang Panjul, Bang Panjul, kok Bang Panjul banyak kawan jo artis?" Lah, salamo ko maleh awak manjaweknyo. Kini lah awak jawek deh. Baa kok banyak awak bakawan jo artis? Sabalun awak bakawan jo artis, ada sosok seorang yang mambawa awak ke dunia perartisan ko, sanak. Lah, baa kok bisa awak bakawan jo artis? Akolah urangnyo paliang partamo sakali mambawa awak ka dunia entertain. Saba sanak, santa lo deh. Pernah sanak mandanga lagu mode ko, ah? Hilang nyanyian sayang, dek cinto lah manduo. Oh, itu ndak dapek lagu dah awak lai doh. Itu lagunyo, sanak, Hilang Nyanyian Sayang, sebuah karya Om Eka Putra. Ah, iko lah Om Eka Putra ko, sanak, ah. Jadi Om Eka Putra ko mah, sanak, baliaulah urang partamo sakali nan maajak Panjul Uye tau jo seniman Kota Padang, kayak Nedi Gampo, Gapur Syah, Am Kalbe, Yan Guci, Opetra, banyaklah pokoknyo yang senior-senior banyak. Jo Om Eka Putra lah yang partamo sakali. Bahkan Om Eka Putra lo yang pernah maorbitkan awak duo buah lagu, Malang Bacinto judul lagu awak ciek, Sansai di Parantauan ciek. Itu lagu Om Eka Putra yang diproduseri oleh Baim Pro wakatu tu dah, Om. Iya. Ah, itu ah. Itulah partamo Panjul Uye marason baa lo masuak kaset. Masuak kaset atau baa namo itu doh, Om. Ado lo awak di kaset gitu ah. Kaset VCD, sanak. Ah, itu ah. Ah, jadi kini mah, sanak, wak tanyo-tanyo ka Om Eka Putra ko, sanak. Om. Iya. Om kalau manciptakan lagu mah, Om, lah banyak, Om. Ndak taituang lagu Om lai. Ndak. Bahkan kalau Om mangana lagu tu, judul se payah Om mangana, nak. Jadi kini Panjul Uye batanyo ka Om, eh. Ah, iya. Ah, sabalun batanyo, wak minta tarimo kasih banyak ka Om, dek gara-gara Om lah banyak wak bergaul jo urang-urang entertain Sumatera Barat. Ah, namun ndak lupo wak jaso Om doh gitu. Jadi, ya, siapo-siapo sabalun Panjul Uye masuak ka dunia entertain ko, siapo nan pernah artis Minang nan pernah Om yang maorbitkannyo? Sabananyo lah lupo, banyak artis Minang, cuman lah lupo namo. Lah Nan takana-kana bana tu nan jaleh Opetra. Oh, Opetra, Om yang maorbitkan dulu tu? Baduo jo Bang Samsir Pulungan. Oh, baduo jo Om Samsir Pulungan, ya. Ah. Oh, Opetra almarhum, ya. Iya, almarhum. Yang palawak, ya. Odi Malik. Odi Malik, Om yang maorbitkan dulu. Ya, oh. Penny Aliza. Penny Aliza. Sylvia Usman. Oh, nan lah lamo-lamo, yo. Iya, Don Gebot. Oh, Don Gebot, Om juo, yo. Ya. Oh, itu ternyata nan takana-kana, itu nan takana di Om, sanak. Sabananyo artis baliau ko, sanak, lah babayo banyak, sanak. Lah banyak baliau maorbitkan urang, sanak. Jadi, Om Eka Putra ko mah, sanak, baliau saletingan samo Om Edi Cotok, yo, Om? Ah, iyalah, Edi Cotok. Bairing-iriang lah. Bairing-iriang sapo lah, Om? Oh, Nedi Gampo. Nedi Gampo, tu iriang jo Om nak. Iya. Yo, yo, yo. Om, apo suku Om, Om? Suku Om Jambak. Suku Om Jambak. Oh, sasuku jo Om. Awak Jambak lo. Bako Om Sikumbang. Bako Sikumbang, yo. Oh, awak suku Jambak lo, Mak, Om. Kalau kampuang di ma, Om? Kampuang Om Lubuak Basuang. Oh, kampuang Lubuak Basuang, sanak. Ah, Lubuak Basuang, sanak, yo. Berarti kalau Om nikah dulu tu ujan hari tu, Om? Ndak ado lai. Lai ndak ado. Ndak ado lai, yo, ujan hari, yo. Kecek urang suku Jambak ko ujan hari, yo. Iyolah, abih. Iyo, yo. Alah. Iyolah, Om, banyak saketeknyo mungkin itu partanyaan awak ka Om tu. Mungkin sadang alun tabukak lo pangana untuk batanya lebih lanjut. Dan pokoknyo jasa-jasa Om lah banyak untuk dunia entertain ko gitu, dunia-dunia seniman Sumatera Barat. Sukses selalu karya-karya Om, mudah-mudahan makin terdepannyo lah karya-karya Om gitu. Amin. Terima kasih. Halo, Om. Untuk sobat-sobat Panjul Uye, Om, sapa saketek, Om. Dunsanak sadonyo, keja taruih cito-cito. Jan mudah baputuih aso. Berkarya taruih selagi masih bisa. Oke, oke, oke. Oke, Om, makasih banyak yo, Om. Lah, sanak. Assalamualaikum.